Viia Tama i lenei taeao. Praise the Lord. Matou faafetai tele Tama i lenei ituaso. Ui atu ia te oe le viiga. Ia mautu atu lou lava viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Ae faafetai i le taeao manuia, taeao fou, taeao fiafia ma le olioli ua alausu i matou. Faaopoopo lenei aso i aso o lo matou ola ma le soifua o ou tagata. Ia valaau lenei taeao alofa mai, fesoasoani mai, agalelei mai. Ia i le alafai ai o lau fanau ma i matou uma. Ia maua sina faasoa mai au afioga e viia ai lau afio. Lava taosoina o matou loto, aua feau ma galuega, aua faiva alofelima o lenei aso lo matou Atua. Alofa mai tumau mai lau faauuga aua ne i mavae. Alofagia le faafofogaaga a Tama lo matou nuu ma lo matou aiga. Ia viia lou suafa Iesu. Amene ma amene. Ia, viia Tama. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i lenei taeao. O le taeao matagofie, o le taeao manuia, taeao olioli, ia, i le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i le lagi. Lea foi ua mafai ona maua le avanoa ma maua le laolao e mafuta atu ai ma feiloai atu ai ia i luga o upega tafailagi. Malo le soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia, to God be the glory. Ia faamanuiaina pea le suafa o lo tatou Atua i le lagi. Ia, amene. Vave a le feau a le Alii i lenei taeao. E vave ae manaia foi. Muamua le Tupu lona mataupu 19. Muamua le Tupu o lona mataupu 19. O lona fuaiupu la e 4 ma le fuaiupu e 5. No, fuaiupu e 5 ma le fuaiupu 5 ma le 6. 5 ma le 6. Manaia foi fuaiupu e 4, mai 4 ma le 5. Faafofoga le Afioga a le Alii. A ua alu o ia i le vao, o le savaliga o le aso e tasi, ona oo ai lea o ia ma nofo i lalo o le ratami. Ua ia faatoga atu ia oti o ia, ua faapea atu, Ieova e, soia, ia e aveese lou ola, auā e le sili ona lelei o aʻu i oʻu tamā. Ua taoto ia, ua moe i lalo ifo o le ratami. A uta mai, o le ʻāgelu ua paʻi mai iā te ia, ma fai mai iā te ia, inā tuu ia i luga, inā ʻai, koe ono. Ona vaai atu lea o ia faauta, sa i ona ulu le poto i Areto, ua tunu i maa asa ma le ipu vai. Ona ʻai lea o ia ma inu, ona toe taoto lea o ia. Amene. Ia, viia le Alii. Praise God. E vave a le feau a le Atua i le taeao lenei. Ia ma lou taimi e mo i tatou. Ia, uma le osiga taulaga foi lele i luga o le mauga o Karamelu. Se faiga taulaga na matua vaai ai Elia, se faiga taulaga na matua vaavaai ai Isaraelu, vaavaai ai tagata uma. Amen. Ia ma i latou sa i luga o lea mauga, i le matautia ma le ofoofogia o le Atua. Amene. Amen. Le a le matautia ma le ofoofogia o le Alii. Talofa atu Julia Tauli, malo viia le Alii. Alofa tele atu, faafetai faatasi mai. Le a le matautia i le ofoofogia o le Alii ma ona vavega. Matuai faateia ai e na auauna iā Paala. Ua uma la le faiga taulaga na i luga o le mauga o Karamelu. Kulikuliloa loa e le fafine lea o Iesapela. Viia le Atua. Tulituliloa loa e Iesapela le ava apo. Le tulia e le tupu, ae tuli e Iesapela. Amen. Leia foi le feau a le Atua. O le tagata lea e kulikulia po o le tagata lea e fefe ai Elia. Iesapela. Ua faafofoga mai oe po o i ai se Iesapela foi lele o ola i totonu o se ekalesia. Po o se agaga faa-Iesapela i totonu o ekalesia, i totonu o aulotu, i totonu o falefaigaluega, totonu o aiga, totonu a o i ai se agaga faa-Iesapela faapena. Amene. Ia, faafofoga mai, e le lelei le mea na oo i ai. Amen. O le agaga faa-Iesapela, o le agaga foi lea e taua o le dominant spirit. Mana'o ia, ia le ituaiga agaga foi la lea e fai o le mana'o na o ia, ae mana'o foi, amene, e faasiotia auauna a le Atua. Pe mana'o e oo lona lima, pe oo faaoo lava le mea la i lona, la le upu Samoa foi lele. Pe mana'o e au lana tā i le mea la e tiga ai a auauna tofia a le Atua. Si mea manaia lea, ia e silafia auauna a le Alii. Ia ou iloa auauna a le Atua. E le na o le falesa e iloa ai ni auauna a le Atua, faamolemole. E le na o ni faifeau foi ma ni failauga ma ni a, ma ni aoao e te iloa. E te iloa ma e silafia le soifuaga ma le olaga o le tagata. He is a man of God. She is a woman of God. Ah, she is a son. He is a son. She is a daughter. E te iloa lelei ia auauna a le Atua. Ae taumafai ai le ona i latou leaga fai mai tala le tusi a Isaia e matagofie na ua vae oe e aumaia le talalelei. Amen. A o le agaga la lea faa-Iesapela, a, aua o lea ou te i i le tusi faatalofa atu i le tina ia Tinei Filo, ia God bless, faamanuia le Atua, faafetai mafuta mai. A o le agaga la lea faatalofa atu foi i susuga i le fai evangelia, faafetai Fiu, malo le soifua manuia. O le agaga la lea o Iesapela, le uma manaia ua afe atu ai, a o au ia o le fuaiupu mataupu e 9, o le muamua le tusi a Tupu, mataupu e 9, o le fuaiupu la e 4, oi e 56, a 456, lea ou te faitau atu ai. O le agaga lena faa-Iesapela. Amen. Ia manaia foi e fautuaina le galuega a le Alii ma tatou uma. Ia faatalofa atu ia Beth, Helen, ia viia le Alii, faamanuia le Alii i lenei taeao. Aga faa-Iesapela, o le tinā, ae manao, ia, le isi lea mea le tulai i totonu o ekalesia, e tulai foi i totonu o aiga, aiga i lou aiga, e tulai i totonu o le a, e mapuna ae pe oso ae i totonu o falefaigaluega, aua o lau polokalame, tele lava ina ua agai atu e faamalosia i latou e tapena mo galuega i le taeao, tapena mo faiva, faiva o le vao, faiva o le sami, amene, tapena i totonu o viia le Alii. E tupu la, o le a le mea e tupu? E tupu le agaga lea faasausili o tinā. Sometimes e iloa e oe tinā vivii, e iloa aemaise mafutaga tinā, na e taumafai lea e dominate le galuega a le Atua. But there are leaders. There are leaders. Amen. E i ai taitai. E i ai taitai. Ua uma ona faauuina e le Atua. E taitaiina le galuega na e te i ai. E taitaiina le mea la e te i ai. Ae te taumafai ia oe tinā. O le uiga lea faa-Iesapela lea ou te fai atu ai. Amen. Not you the, amen, the women on the program to this morning. E le o tatou o lo o i i, a o tatou e manaia le upu a le Atua. E leaga le mea o le fafine e ese le matautia. Ah, e silafia loa le fafine sina mea e sili atu ai. Ai foi tinā e filemu a latou e le ni tinā. Amen. E le se filemu foi ngā le makavalea tulou. Ah, ae filemu ae le ngā o ia a o latou uiga ma o latou lagona. They have that fruit of the Holy Spirit called control, self-control. E i ai lava le self-control, control le tagata. Amen. Le agaga lea fai Iesapela, O lea e sola ai Elia. E le gata la i le agaga faa-Iesapela lea e tupu ai i totonu o le galuega lea ma tupu ai i totonu o le fale faigaluega, tupu ai i totonu o le mea lea e te galue ai po o oe o le matai o le nuu. A, le mafaufau i auauna a le Atua. Ua tele, ua le laitiiti. Tiga na iloa o le auauna a le Atua, ae fai lava tala, lalafo, lalafo upu. Mai tala le tusi a Isaia pe valea se malaga, e le se ese ai. Pe tele atu ou faailoga, pe te poto atu i le faifeau, pe te atamai atu i le faletua o le faifeau. Amene. Aua foi ni mea ua faailoa e le Atua ia te oe, e leai na tofi e le Atua. Vaivai Mose, na tofi e le Atua. Pe valea Mose, pe le iloa tautala, na oo lava le nuu o le Atua i le faalogo a Mose. Amen. E le i tofia foi se tinā e ulu i se aiga. E le faamalosia ai tama, aua e ala ona tau oso le agaga na o tina, a o tinā. Ia aua e mostly ai o tatou galuega i totonu o fale, o fale, o falesaa ma o nai tinā, loke ane lea mea, loke ane lea mea, loke o nai tinā, mea foi la na e ala ai ona tau puga laitiiti i luga le tagevai a tinā. Ah, viia le Alii. Mea foi na e ala ai ona tau level up tinā i le isi taimi. Ia o le moe o oe tama, e le manaomia le moe. O manuia uma e sau mai le ulu o le aiga. E agai mai luga le ulu o le aiga, right on top. A tatalo oe, tatalo le tinā. Tatalo le fanau. Ae le manaia le tatalo le tinā, ae moe oe le tama. Viia le Alii. Nga la kau o mea nga e vaai le, vaai le tofi. Tatou toe foi ia Aperahamo ma si ana fanau, vaai le tofi. Oi Isaako ma si ana fanau. O le tofi, o le mea e mafai ona sei e le tagata. Ia o le fautuaga o le polokalame i le taeao lenei. Amene. Tāua mo tinā. Aua ne i avea mea e tou te iloa, mea tou te silafia. Ia, e siisii atu ai i luga tatou. Viia le Alii. Agaga la lea fai Iesapela, lea ua tuliloa ai e Iesapela si toeaina, lea ua tuli ai loa e le vaai a Iesapela, Elia. Mai la e makamaka i ai lou oti. Ia ua fai e Iesapela le tala la a le pule aoga faafafine foi lea le ituatane. Ah, kofo i lou oti. Ia viia le Alii. Sola ai loa ma Elia. Tama, e le tatau ona e sola i se fafine. Auauna a le Atua, e le tatau ona e sola i se fafine. Faasaga atu i le suafa o le Alii e matua rebuke i le suafa o Iesu Keriso. Agaga faa-Iesapela i totonu o le Ekalesia. Agaga faa-Iesapela i totonu o lou aiga. Faatalofa atu i le sao o lenei aiga. Taputapuai mai, feagai ma alii, feagai ma lagi, ia, i Salafai. Faafetai mafuta mai. Ae le tatau ona manumalo se fafine i lau afioga i le sao. Ioe. Aua ne i e sola ia Saiku. A, ia viia le Alii. Aua ne i o tatou sosola ona o se fafine, po o se agaga faa-Iesapela e manumaloina ia totonu o aiga, o totonu o falefaigaluega. Amene. Ae ia manumaloaʻi lava le suafa o Iesu Keriso, na aumaia le pule ma le mana iā Tamā, e avea ai o ia o le ulu o le aiga. Na le uiga o le ulu o le aiga, tago atu i le pulou tau o le olataga, tuu le ulu, o ai e ona le olataga? Iesu Keriso. When we talk about salvation, helmet of salvation, faatalofa atu le uso ia Maluleasi, ia viia le Alii, ua ou le iloa pe o le a tonu le suafa po o Lavea po o Seualuga, ia po o Tupaimatuna le suafa po o Peseta foi, ia faatalofa atu ia i lau tofa Lavea leaga e taui lava le tootoo e tasi ia o Finao, viia le Alii, malo mafuta mai. O le uiga lena na fai ai tatou o le ulu o le aiga, o le pulou tau o le olataga e tuu i le ulu, o Iesu Keriso. O Iesu la le fai mai le Tusi Paia, o le ao o le Ekalesia. O ai le ao o le Ekalesia? O le ulu o le Ekalesia o Iesu. A fai mai Tusi ia Mataio lona mataupu e 25, amen, fai mai, 25, o le faatoa fai ava, la e faatali mai lana ava. A alu atu la lana ava nonofo faatasi, e le head le ava, e head le faatoa fai ava. Aleluia. Ia o le ata lena o tatou tama. Ae vaai tatou nofoa i se i e tiga talu ai le le mataala. Lea la manaia la le fuaiupu e 4 a. E mai, a ua alu Elia i le vao, le ua sola Elia. A ua alu Elia i le vao, le savaliga o le aso e tasi. Laku loa le tamaloa Elia, nofo i lalo o le ratami. O le ratami, e se fai le manaia se taimi na tatou oo atu ai lea ae faanatinati atu lou taimi a. Ona alu lea o Elia ua nofo i lalo o le, o le ratami. Viia, oi, faatalofa atu tinā ia Ropeta Pele Masina, faafetai mafuta mai, viia le Alii. Nofo i lalo o le ratami. Faatoga loa, vaai le faatoga a Elia. O le upu lea e faaaoga i i, o le faatoga. Se vaai ai. Matuai ole, matuai ole oki a Elia. Le Atua, tama, aumai le oki. Faaoki loa. Vaai ai le mea ua oo i ai. E i ai le taimi e oo ai le oti i lou mafaufau. E i ai le taimi e oo ai le oti, not really oti loa, oti oe. Ua oo mai lava mea pogisa i lou mafaufau. Ua oo mai lava mea oti i lou mafaufau. I taimi e manua ai lou loto. I taimi e mafatia ai oe. I taimi ua e autilo atu i le agavale, faaletonu. Kamatau, faaletonu. Luma, poloka mai. Solomuli atu i tua, fetoai mai tua. O luga, ua faamalumalu mai. Ua loka oe faapena pei o Elia. Amene. Alii sao o le matou aiga. A, me'i atu i luga o le oo o le epikopo. Faakafa atu faapea o saogamea tamaiti i le aoga. A, mimilo ae faapea ae auako mai mea a le nuu. Solomuli atu i tua, vaage foi ia au fasi e le isi tagata lau povi e te le iloa. Ea, i luga la e faamalumalu mai le toeaina o Ulale ma mea fai a le Ekalesia. Amene. Mai, oh, se sa sili ai ia pea ngā, ma, ma. Ua e fetuuina aso o lou ola. Mai Elia, aumai le oki. Ua sili aku ou tama i lo au. Amene. Amene. Ia tatou faaigoaina mea nei ma faafitauli ma mea tutupu i le olaga lenei. Amene. Amene. O mea ua aumai e Tama ma faataoto mai e Tama e tofotofoina ai i tatou, pe moni lo tatou faatuatua. Aleluia i le Atua. Ah. Viia le Atua. Makou foi. Ah, e sao lava le tala a le toeaina sa fotu foi gata. Ua ae le oti. Ole, matautia. Fai le saoga o le isi maliu i le vaiaso. I le amataga o lenei vaiaso, ananafi, alu atu le saoga o le isi maliu i le mea e matai ai le isi alii lea i tua i Aleipata. Ioe, ia lea e tapena e malaga i Salafai, ia tapena atu. E le faapea ua laulau atu ia mea ua, e le se mea e alo ai, vaavaai i le Atua, o le a le mea e aumai e tama, o le a le mea e faasoa mai lava le Alii. Ae aua ne i faia le tala a Elia. Faaoti loa au, ua sili atu ou tama ia te au. No way. God is with you. O lo o i ai le Atua ma oe, o lo o i ai le Atua ma au. Sau la le tama o Elia, matua faaletonu le mafaufau o Elia. O le faaaoga mai la le Tusi Paia le laau lena o le ratami. Ratami in English is plume tree. A ea. O le vaavaai la i le laau lea o le ratami, o le laau e ola i le toafa. A, o le laau e ola i le vaomatua, e ola i le togavao. Amene. O le ratami, e ola in the wilderness, e ola ai le laau lea. A le laau, e itiiti ona lau. O le faamaumauga lea o le tusi lea, o le faamaumauga lena o le nature o le laau lea o le ratami. A, o le plume tree lona faa-Peretania. E ikiiki le lau o le laau, e le se laau e ola tele foi, ae sau Elia taumafai e faamalumalu ai lalo. Ae a fua le laau lea, e lanu samasama lona fua. O le ratami e lanu samasama. O le uiga o le samasama pe a e sailiili i ai, hope. Yellow means hope. Amene. Yellow means joyful. Amene. O maua mai kākou. E i ai le faamoemoega. There is hope in God. Poloka luma, avaiga, ioe, Poloka autafa, le ula mai le alii lea o malu. Poloka tua, poloka luga, amene. But o lo o i ai le faamoemoe o le kerisiano, lalafo i le Atua mea uma. Sau a koe ingo e lia oki i lalo o le ratami, moe loa. E le se mea manaia le aumai i le feau lea a le Atua. A tele mea i o tatou mafaufau, a tele mea, o au le isi tagata e tele mea i lou mafaufau. E ala ona tele mea i le mafaufau. Sorry. Ia, viia le Atua. O tatou valaauina. O tatou tofiga e le o ni mea tatou te tetee ai. Viia le Alii. Praise God. Tapuai loa ia Sapali ia. Ia. E tele mea i o tatou mafaufau, tele mea. E fetuleni mai. Kau alu ese ai lou mafaufau talitonu i le Atua. E i ai la a alii vaiga, le pese fia o le tou ekalesia ma le tatou ekalesia EFKS lea e i ai le upu o le pese foi lele. E aoga foi le moe o le vailaau lelei. Ia a manatua fai ia i ai le numera o le pese, na tuu ae lea i luga. E i ai le pese a le ekalesia la Mosa. E aoga o le moe o le vailaau lelei. Mapu ifo i lalo, taoto ifo i lalo i sina taimi itiiti. Aua e te fealualuai ma ni avega. Aua, especially a lou tago i le foeuli o le taavale i lenei taeao le te, e tiga lou ulu e alu atu faafetoai mai oe i totonu o le fale faigaluega. E alu atu i uka i le vao aua o oe e tausi aiga, e alu atu i uka i le vao faaleaga au mea fafaga, tulou, faaleaga lau togafai po o lou maumaga. E tele mea e oso mai ai. E alu atu i le sami ua leaga lou vaa ua ave e le isi, e le isi tautai o le nuu le tata o lou sa pe ua ave le foe. A. Amen. O a mea e tulai i lea taimi o le aso ma le aua ne i poloka ai lou mafaufau. Fai sina au taoto. Amen. Manaia le fesoasoani a le Susuga ia Lavea. And green for life. Lau laau, lanu mea mata o le ratami. O le ola. Ae fua mai le lanu samasama, there is hope in God. Amen. Ko i lalo, ua te'i la Elia, muamua le Tusi a Tupu lona mataupu e 19. 4, 5, 6 le faitau atu i le taeao lenei. Viia le Alii. Ia ua te'i la ia Elia, moe, fai sina au moʻini, fai sina au moe, viia le Atua. E kekeʻi aʻe, ua alofagia, faatalofa atu ia Aunty Luafulu, malo, faafetai, Susuga Tamaitai Pule o le ENL. Teʻi aʻe, maua le malosi. A ua keʻi Elia i le pōpō. I lenā moʻini, ma lenā mapu ifo i lalo o lou mafaufau, e ke lagona le filemu o le Atua. Fai mai, e pōpō e le agelu, e keʻi aʻe i ona ulu. O lo o kafu mai ai le poto i Areto. Amene. La foi ua i ai ma le vai e taumafa ai le tama o Elia. O lo o faatali mai le Atua i le ala. Poloka i le mau mea. Amene. Fetineiai o faigata o lenei taeao, lalafo la i le Alii. Koma la oe, aumai sau mapu, aumai sau filemu, maua se mapusaga i lou loto ma le filemu o le Alii. Sau lea o tama e toe auau mai ia te oe le savaliga. Toe auau mai. Ia na ua e malamalama i le upu a le Atua, ma lo lea agai atu i le taeao lenei. Amene. Taoto ifo i lalo, malolo lou mafaufau. Faafetai ai ia tama e mai lana upu. O au o le tagata e faapea foi le lou mafaufau ma lou olaga. Po o fea o le taulaga e struggle ai lou mafaufau. Po o fea lava e tiga ai lou ulu ma uiga o le tala o le mau mea ua le tau le iloa faavasega. O le isi na mea, ia e alofa i veins o lou mafaufau. Ia e alofa i veins o lou faiai ma lou tino. Leaga a oo ina oogo oe i faafitauli ma le tiga i totonu, lea e afua ai le stroke o tagata. Amen. E, e pāpā la toto, a e pāpā uaua na e feaveaia le toto, ia ma aafia ai lou mafaufau, aafia ai lou ulu, ia, ae vaai ia Elia, sau ma le atoa Elia le fefe ia Iesapela, tatagi i lalo o le ratami, fai atu le ita a Elia, ua fau le tamaloa o Elia i le Atua. Faimalaga moe. Ai po o le mafaufau e Eli o le moega atu lava lea e moe atu ai loa ma alu atu. Ua i ai sou mafaufau faapena? Ua i ai sou lagona faapena? Ou te moe atu ai lava ma ou moe atu ai? Leai. A, viia le Alii. Ou te moe atu ai ma ou moe atu ai? Leai. E le i uma lou aoga mai le Atua. E le i, amene, e le i uma le faaaogaina o i tatou e le Alii. There are purposes. E i ai afuaga ma i ai mafuaaga na tofia ai tatou e le Alii. Le a le tovine na e te galue ai? Amene. O fea na e tatou te galulue ai? Tatou e le i uma atu la lau tala. Po o fea la e kiga ai loka ulu? A manu'a ai lota loto. Kau loka fai'ai. Kuli loa. Kiekie mai loa le taavale. Taoto loa i le fale. Ua i ou masani lava la si matou aiga ia au. Mai ia le faisiga au ka oko ngai koe ke ia ai la ia lea. Ma fa ua masani ia. Ma singa ka mai moi. Ingi a koe ke ia e i luga. Oka. Sa'o loa i ai le faamoemoe ola i le Atua. A, viia le Alii. O lo o i ai le alofa ma le agalelei o le Alii ia i tatou. Ia, fai atu e vave a le feau a le Atua e puupuu le feau a le Alii i lenei taeao. Ae taua mo au le sauni atu, fefe ni mea kiga ai le ulu a. Ia ananafi la, ae atu le aoga, ae vaai la ua sau le pese, vaai la le manaia. Pese 60 o le Ekalesia EFKS, e aoga le moe. A, o le vailaau aoga, o le vailaau lelei. Taoto i lalo. O le a le tatou struggle le aso atoa, moiini. A, fai sina tatou moiini le, fai sina tatou moiini le po tulou, faamapu o tatou tagata. A, taoto ifo i lalo, taeao fou, alofagia e le Atua. Toe aumai manatu lelei, toe aumai manatu fou, toe aumai lagona o le malosi faafouina, toe tapena. Viia le Atua. Manaia mo tatou. Te ua e faapea o le moe o le mea paie. A, ia e i ai foi le moe paie. Ioe. E le o le moe paie la e faigofie lava ona tatou iloa. Amene. A lena ua aumai i luga i le sao o lenei aiga le pese 60 a le Ekalesia EFKS, o le moe o le vailaau lelei. Amen. Faatalofa atu susuga le faifeau, susuga le faafeagaiga, Ekalesia i Popua, Amerika Samoa. Talofa Pastor Sam, Samuelu Tamao, viia le Alii, faafetai mafuta mai. Taoto i lalo le ratami. O le ata lena o le ratami. O le olioli fou o le Atua. O le tamaoaiga o le Alii e faasoa mai lou fiafia ma lou olioli. Happiness, joy, hope. E aumai e le Atua ia i tatou toe amata ai. O a mafatiaga o lenei taeao ma lenei aso. Viia le Alii, filemu lou mafaufau, i ai le agalelei o le Atua. O lo o faatali mai tama i le ala. Poloka luma, poloka autafa, poloka tua, oka oka e. Amene. Ia, aua ne i galo ia i tatou, o lo o soifua le Alii. Ia, e ui ina tamoe mai ka malo o Elia tau mai, e ui ina tamoe mai Elia ona o Iesapela. Ma ana tala na lafo i le Atua mai ua ou maelega i a galuega a le Atua. A lea faatoa uma ona vaai, o le isi lena mea manaia mo i tatou, faatoa uma ona vaai Elia i vavega o le Atua i luga o le mauga o Karamelu. Ae fetoai ma fita ma faigata. Aua ne i e manatu e feiloai oe ma faamanuiaga a le Atua e manuia lou loto i le Aso Sa. Manuia aua e le na o le Aso Sa. O a aso e fai ai polokalame a le Ekalesia ma fai ai mafutaga a si ou aiga ma mea e te i ai. Olioli lou loto. Aua ne i e manatu e le keva lou mafaufau i se isi taimi. Amene. E i ai a, e, e tapena mai a tamā mea e tofotofoina ai tatou, malu'i ai o tatou loto, malu'i ai le faatuatuaga o le aiga o le faatuatua ma le au kerisiano. Kua uma mai a lea, o luga i le mauga o Karamelu, manuia, ofoofogia le pe o le taulaga a Paala, ae ola le taulaga a Elia ona o le Atua. Soifua. Kuliloa ai loa Iesapela, a, Elia, ae sau Elia fai le tala, sili ai lou oki. Pe tau te vaai vavega, pe tau te vaai manuia, pe tau te i aso fai soo. E i ai lava le lagona lea ia i tatou. Ae taua lena o le tatou mafuta faatasi ma le Afioga a le Alii, ma le upu a le Atua. Amene. e faamalosia i tatou. E se mea mafatia ai lou loto i lenei aso. Ia, alu e sui au magu, a vai ngā. Ia, ka okooko laitiiti ai lalo. Au ka oko i lalo se niu pau ifo se popo. Ia, vai lalo se koko lelei e laiti fua le koko a pau ifo ke le ila. Ia, viia le Alii. Maua le malosi, ia. Avatu foi le loto i le Alii, alofagia faiva. Tapena foi matou o e faigaluega, ia. Agagafi la, sole, e uso atu le aoga. Ia o aoga nei a matou tai 50, a, 60, 40 ma ona tupu i totonu o le po. Ae uso atu, na o le tai 22. La e fai fua ai isi tamaiti mai isi aiga e le i release mai tamaiti e omai. A, ia, viia le Atua, ia, aumai foi tama le filemu. Ia o si o matou aoga foi o la e na api ai, ou te le iloa po ua tuumuli ia Safotulafai la e sa api ai ma le Itu o Tane. Ia, na omai e fai latou aoga savali. Ia, o lo o i ai le agalelei o le Atua. Faafetai atu i le tatou aiga mafuta mai, momoli atu le agaga faafetai tele. Ia, nei taeao ma le upu a le Alii. Ia, tou matauina foi tatou, taua foi mo ka ika ia. A, ia agalelei le Alii. Mai faatasi le upu a le Atua, soli. Tinā ia Iesapelo, fautuaga mo tinā, aua ne i e dominate ina, a, aua ne i e dominate ina le a foi ia, le head, le ulu o le aiga. Lona uiga, kaka lea o Sandra ali, ali Lavea, e le tatau ona ia sii le ta, e tatau pea ona lalafo atu i le ulu o le aiga. Faapena foi ia Margaret, e le tatau ona sii mai, aumai fautuaga o le ulu o le aiga. A o le le isi agaga fai Iesapela, a, o le vaai atu o le auauna a le Atua ae, ae osooso ai isi aga agoso. E moomia lo tatou iloa o tagata paia. E moomia lo tatou iloa o auauna ua faaaogaina e le Alii. Amen. Aua le soona laa. E le soona laa se isi auauna a le Atua. Pe vaivai, pe a ua faauuina e le Atua. Fai mai Tavita ina ua tamoe mai le Amaleka. Fai mai Tavita na vaai ia Saulo, fai mai o tago kukuiga ia i lana pelu. Kukui. Fai mai Tavita o le faafefea ona e le fefe e faaoo le oti i le auauna faauuina a le Atua. Ia aveese le agaga fai Iesapela i totonu o aiga, totonu o mafutaga, viia le Alii. Ia faamanuia atu Tama e ala i lana upu i lenei ituaso ma lenei taeao. Agalelei atu le ulufafo ma le ulufale, tatou tatalo, tatalo ai, tatalo mai, tatalo atu ina ia manuia faiva ia alofiaao, viia le Alii, faafetai atu mo mea uma, viia le Alii. Na fai tatalo, Tama matagofie lau upu i lenei ituaso ma lenei taeao. E i ai taimi e fetuleni mai ai mea faigata. E le gata i o latou aiga o matou o mafuta ma faalogologo i lenei talanoa atu. A o au foi experience sooina lo matou Atua le alo atu i luma e i ai le fita, autafa i le agavale i le taumatau, o tua, o luga, o fea lava. E i ai lava le fetuleni mai o mea fita ma mea faigata. Ae moomia ona matou taoto ifo i lalo. E moomia lou filemu e faafilemuina ai. Matou faalogologo i lau upu, share mai foi lou aiga. O le ata o le laulaau lanumeamata, o le ata o le ola. O lo o ia te oe le ola. Na afe ifo ai lau auauna o Elia i lalo o le ratami. O lo o ia te oe le ola. Fua mai lona fua e lanu samasama, there is hope. O lo o i ai le faamoemoe ia te oe. O le kerisiano. E le gata fai mai lau Afioga Paia Paulo le aposetolo nuese. Korinito, afai e gata i lalo nei mea matou te faamoemoe ai, o sili la lo matou malaia. Afai e gata la matou vaai i mea e fetuleni mai o lenei olaga ma faafitauli, ua sili lo matou malaia aua ua matou leiloa atu lau afio o lo o e faatali mai le ala mo i matou. Agalelei savaliga o lenei aso. Alofagia le ulufafo ma le ulufale o lou aiga. Matou valaau ia te oe, agalelei. Sausau, leoleo, puipui. Mo le afe se Atua o le ala. I ai le mataala, i ai le onosai, i ai le faapalepale, i ai le alofa. Ia o fua o le agaga paia, ia o matou o ma tauave. O auupega o le taua faaleagaga ma laei faaleagaga. E faapena o le taua faaleagaga. E faapena ona matou tauaveina. Pulou tau o le olataga lo matou Atua. O fatafata o le amiotonu, o le pelu o le agaga, sulugatiti o le faamaoni, se vae sauniga o le talalelei lo matou Atua. Matou valaau i lau afio. talipupuni o le faatuatua, matou feoai ma i matou. Maua le filemu i lenei taeao. Siitia atu le Malo o Samoa, ao o le Malo ma le masiofo i ai lou agalelei. Sui o le Fono, Sui Tofia ma o latou faletua i ai lou agalelei. Afioga i le Alii Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta, agalelei. Matou tatalo foi i lau afio, alofagia lo matou Atua, ia le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, Fofoga Fetalai ma le Maota o le Palemene o Samoa, Faauluuluga o Matagaluega, o Pisinisi ma Ala o Manuia o Samoa. Sausau le ea, le sami, le laueleele ma le vanimonimo o si o matou atunuu. O lo o taoto foi polokalame ma fuafuaga totoe lo matou Atua o le faagasologa o le faamanatuina o le Tutoatasi o Samoa. Folau i lagi ma fuafuaga uma ma polokalame uma, ona o le auai mai o le mana lilo o le Agaga Paia. Matou tatalo foi ma valaau i lau afio, alofagia au auauna faafeagaiga, o suli vaaia lo matou Atua o le talalelei i lo totonu o fatafaitaulaga taitasi. Tutu ai ma tagiolo lo matou Atua latou te alagaina le manumalo o lau afio. E ala i lau upu, ia uluulu ma tafolau le upu latou te laugaina. O lau faauuga mana ua nei mavae i so o se tovine. Matou tatalo lea. Manatua Isaraelu o le toala faaautama o le talalelei, pai atu, pai ane, pai ifo. Faamanuia ia Isaraelu. Ituaiga e 10. Ierusalema lo matou Atua, le ai o Siona o le ai a Tavita e te afio ai. I ai lou agalelei. Tumau mai pea lou agalelei ia Samoa. O faiva o le vao, o faiva o le sami, le ulufafo ma le ulufale. Tonu o fale faigaluega, o ofisa o luga o auala televave lo matou Atua. Agalelei oe. Siitia atu le maota gasegase o oe o Ieova Rafa, Iesu Keriso, o oe o le faamalologa sili lou suafa. Ou faalavalava e malolo ai matou. Pai atu, pai ane, pai ifo. Manatua lo matou Atua, ia toese i so o se tafa o Samoa. Ia vilivilitai i Salamo lo matou Atua ma ia faamaualalo le tagata. Ma fulitua mai ona ala lo matou Atua tuai ma ala o le tino. Ae ia lagona lau upu ma vaavaai atu i lau afio ma le loto faamaualalo. Faapena ona toe maua mafutaga ma aiga. O le matou tatalo alofagia totonu o fale aoaoga o galulue ai alii ma tamaitai faiaoga. Matagaluega o aoga. Faapea foi le matou tuasiasi aoga ma ulu aoga o Samoa. I ai tomai e le tamaoaiga, faaaupegaina le aufaigaluega. Aua se lumanai manuia o taeao fofoli o Samoa. Viia lau afio. O le matou lea tatalo ma le valaau agalelei atu lo matou Atua i so o se tafa o le kelope. Matou mafuta ai manatua le auuso kerisiano ma le aiga o le faatuatua. O lo o matou i ai matou penei i aso uma o le ola i luga o upega tafailagi ona o au feau. Faamanuia. Faamanuia le aiga o matou mafuta i lenei taeao. Agalelei faataunuuga ma faasologa o polokalame i luga o lenei platform i so o se tovine ma so o se ala ata e auina atu ai le talalelei. Sausau le alu atu o le ea i luga o le ea. Faapena foi ona faamanaina lau upu ma ia faauuu peau auauna e tautalagia lau afioga. Ia viia lou suafa. Agalelei le taitai. Susuga i le faafeagaiga ia Mike Bretta ma le faletua ia Sarah o le Global Kingdom. Tumau lou agalelei. Faamagalo mai le ifoga. O au o le tagata agasala. Faamagalo. Ae ia viia lou suafa Tama. Faamanuia lenei mafutaga ma lou aiga i lenei aso atoa ona o lou suafa Iesu o ole atu ai ma valaau. Amene ma amene. Ia, faamanuia atu le Atua i lenei taeao i o tatou aiga. Folau i lagi ma, folau i le filemu ma le alofa o le Atua. Faiva ma tiute faatino. Tatalo mai, tatalo atu, manuia tele. Agalelei foi le Alii tootoo sosoo mai mo le tatou faamoemoe. Ia, God bless you all. Tofa soifua.